Nyamegã ele Eʋenyigba TV dzi ŋdi ye. Leke nye miaƒe dɔ mobile money ye business? Business ya magblɔ be ok nye ame geɖe me nu nye didi fu yɔ ba ne míalé ŋku ɖe enu ŋutia enuwo meti le afɔ tsɔ nyi elabena le ŋkeke yiwo me kura be sometimes ago na customers wo megana va me nye be xexeame va le sesem ta dɔ megati le move nyuie abe ale wonɔ tsã ene. Ne be xexeame va sesẽ ta customers wo meti gale move mo. Fifia kple tsã ɖo fia be tsã ye xexeame me sesẽm oa? Oh, akpɔ be gbã míatsɔe be míagblɔ be o xexeame ɖavi ɖoko le sesẽm xoxoxo va de asi me egbea. Makpɔ be le those then enuwo woti nɔna easy awu fifia ale mi le kpɔ me. Because by then ne enye me start la mekpɔ be ne meva dɔmea mekpɔ be wo amewo ti vana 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 ko abe fifia me míele fia megale yiyi nenema o. Ta nye mekpɔ be enuwo le nuƒoƒo ya always anya me nɔ kpɔm no sɛm be xexeame le sesem. Ya nye ŋutɔ hã mele kpɔm ta míatsɔe nenema be ale xexeame va le sesem ne enu ɖe sia ɖea meta ko míawo míwo dɔa megale dzi yim o. Agaɖo mati ava nɔ mɔto the whole day kura mele dɔ aɖeke wɔ ge ɖo ne zã ɖo kɔa do apaki ko pa gavi. Ok, egblɔ nya aɖe be tsã yi ke start tsã time ka e start fia how long enye ye? Oh, medze gɔme that was 2018 close to 2019. 2018 close to 2019. Ok, me no fia be e-levy tax ni ɔkɔ da ɖe mobile money transaction dzi ye na no edɔ mo le dzi nenema oa? Oh, akpɔ be ekie fifia gake wole eme dzro. Fifi la mele nu ƒom kpli wo la, wokpɔ kɔkɔ ve ha ɖeka. Ta magblɔ be o menye nene ƒe nu ma ta mele afɔ tsɔm haɖeke o. Ba míawo míele expect be maybe domain alo ne wole ŋutinya gblɔma ate ava me. Elabena ne wòva me nenema hã la, do míwo míwo le míwo side la because woxɔna tithe ne wo tithe mina la etsona MTN tɔ gbɔ. By the end of the month ga nu aƒe na wo la wole woƒe nu dzedze ɖe eme kaƒe wòava. Ba eke gblɔm wo ne wole fifia maybe ɖewomahi na yi ne tsɔ ega be be ma send na ame ɖea ne me send ame yi ne yina la ga ma ɖe ga eye si wole nene ƒe tax ma xɔ la ta magblɔ be o menye for le side ma yi la menye nu nye wokɔe kɔ de eme haɖeke magblɔ be wokɔe kɔ va system me haɖeke o. Ba ale enua le tso gɔmedzedzea ɖo enu mo le afɔ tso nyui oa eye gblɔ me le. Ba menye tax ne wole gblɔm be woakɔe akɔ kpe ɖe eŋuti alo woakɔe akpe ɖe eŋuti o meye na ta be enu mo le afɔ tsɔ nyi le mele gbɔgblɔm. Gake ame aɖewo gblɔm be parliament approve eda asi ɖe edzi be woadze gɔme ɖe. Ke wonyae gblɔm nele kple customers woƒe tɔ eka míatsɔ eka nye nyateƒea? Oh, le nye nye nukpɔkpɔ ti mea, nye mate agblɔ be do you see ne efafa ne ɖokuiwò hã ɖe edzi be nafa ne ame ɖe hã. Ta fifi le do ne wokɔe va nenema míwo maybe gbã la ne mi ɖe ne ɖe 5,000 na ame ɖea the charges 10 cedi ye ko mi nyana. Ba ale ne wole trɔm fia maybe ne ɖe 5,000 na amea charges a almost about edzo sã meganye 10 cedi ma o. Hã ta fifi la míagblɔ be ne wotsɔe kɔ va nenema maybe ɖewomahi ne wova wò ga ɖe gbe nye mele interest kpɔ ge maybe ne va ɖe míatsɔ be va ɖe 100 Ghana fifi la ye MTN tɔwo ɖe 1 cedi le eme. Ta 1 cedi ma tɔ ye nye 40 pesewas le eme. Ta fifi la ne wòva nye nenema ne va ɖe one fifi la ne va ɖe 1 million meganye 1 cedi o. Ta ne manyɔ kura hã la nye mele 1 cedi kpɔ ge ɖe nene ƒe nu ma me. Ke ekema enye benefit ne nye. Ba ame yi ne va xɔ 1 million ma ɖe Bonene ye le godo ge le wo gamu. Ye maybe ega ne wotsɔ ɖo ɖe enyi yi be yeava tsɔ ega ma akɔ wɔ ɖe. Ne ekama enuka ekewoe na ɖe ge le eme ɖe ega de ge nea. Ta eye kpɔ mi le gblɔm be a ado nuƒo vi aɖe ne nua ma ɖo. Because nua mi se mi ga na amewo ɖo na. Ye me nu nye le miwo si fie míagblɔ be o míaxɔe akɔ de me just nenema. Anye nua ado nuƒo ne nua ma ɖo hã paa. Ok, gake le wo katã mea, abe to ye ke wo stop be mogaxɔ azɔa, abe ye le tukaɖa yi katã hem kɔ vava be. Ok. Ta le nukpɔkpɔ ti nua, anyɔ be government alo dziɖuɖua ne trɔ ne woanɔ to xɔ ma, ne woa stop amewo taxing through MTN ye mobile money system a. Enu ye ne nye ma ti aga ƒo tso le ne ƒe nu ma ŋutia. Esi Ghana ye mi le fia, ame aɖewo ƒe nuƒo medie teƒe aɖeke o. Ok. Ye enu ye ne enunɔlawo ɖo be wole wɔ ma, ame ka nye wò ye ava tsi atre be ne wowɔ nu ka ne wo stop you because ne wole gblɔkplɔ hã la, mole enu ka enya ɖeke tsɔ ge akɔ vɛ alo agblɔ be woavi efa me la, yewoase woƒe avifafa. Na míwo fia ɖeko mi le le emɔ kpɔ ne nu ɖe sia ɖe ke boŋ Mawu ko míayɔ le nene ƒe nu yawo me. Ta ida woxɔe trɔ le akɔ va back o, mewoxɔe kɔ va back o hã Mawu ko mi le mɔ kpɔ na. Okay, obe this very Thursday a mi na demonstration wɔ ge miwo mobile money vendors. Nyateƒe kae le nya ma me? Oh, actually, enye la Dix la, nye mekpɔ se nene ƒe enya ma tso teƒe aɖeke haɖe kɔ. Na maybe aɖo ame ɖo ƒe gbɔ ye. Oh. Le nye particular la, mege le nye nye dome haɖe kɔ. Ta nye matia aƒo nu atso ŋuti fila be míena demonstration wɔ ge alo míena demonstration aɖeke wɔ ge o. Ok, gake ele net nye ŋutɔ kura mekpɔe tsɔ zã me. Mekpɔ nane nenema. Ah, Ame ŋlɔ lɛta hã mekpɔe. ok. Gake mobile money ni vendors abe association le miwo si, Oh, yeah. enunɔla le miwo si. Oh, yeah, for sure. Ok, ta nu nye be mi ɖo nane bi awɔ godogodo ame sia ame nyanya ge. Wònye fifie kaƒe ye wòva net be eŋɔ agblɔ be etsɔ ye ye kpɔe. Yeah. Anyɔ mi le to dzi akpɔ be ɖe mi le ese ge hã. Ok, yo. Ta akpe aleke ke wonye hã mi gatɔtrɔ ge agava mi gbɔ. Akpe nɔ hã.